Ib cov ntseeg sawv daws, peb yuav Vajtswv tsaug kws ib lub as thiv dhau lug Vajtswv tsom kwm peb, hab tag kis no peb ho tau lug pe Vajtswv. Kuv rov qaab lug faib Vajtswv txuj lug rau peb sawv daws. Lub hli plaub no peb kawm txug lub teb chaws tom ntej, ces lub as thiv ib hab lub as thiv ob no mas peb tseem tab tom kawm txug ntuj tawg. Ces peb tshuav ob lub as thiv xaus, ces kuv yuav coj peb mus kawm txug ntuj ceeb tsheej. Lub as thiv no, lub as thiv ntej u peb twb kawm txug has tas ntuj ceeb tsheej yeej muaj tseeb, rau qhov Vajtswv txuj lug, ntuj tawg yeej muaj tseeb rau qhov Vajtswv txuj lug yeej qha txug ntuj tawg. Hab raws li peb Hmoob kev ntseeg, thaum muaj ib tug tuag, muaj ib tug kws qhuab ke ntawd, nws yeej xaa peb tug tuag ntawd tus ntsuj plig, mas nws yeej xaa mus rau ntuj tawg li lawm. Dua li ntawd ntuj tawg nyob qhov twg mas peb yeej tau tham txug, saib raws li Vaj Lug Kub siv lub lug kws has tas poob no ces peb yeej paub has tas ntuj tawg yeej yog nyob lawm ib theem qeg. Qhov no yog lub as thiv xub thawj peb twb tau kawm txug ntuj tawg tej feem ntawd. Lub as thiv no peb yuav kawm ob feem txuas ntxiv, peb feem txuas ntxiv, kws yog vim li cas ho muaj ntuj tawg, hab thaum kws nyob ntuj tawg yuav zoo li cas, es yuav ua caag ne peb txhaj li tsis raug poob rau hauv ntuj tawg. Ces peb yuav kawm xaus rau lub as thiv no. Es lub sij hawm no cia peb lug koom sab ua ke, peb thov Vajtswv ua ntej peb mam li sib tham kawm Vajtswv tej lug. Vajtswv ntuj, peb ua koj tsaug kws koj tau pub peb cov ntseeg muaj txuj sa nyob hab tag kis no peb tuaj pe hawm koj ntawm kev hu nkauj, ntawm kev kawm peb fij peb tej nyiaj txiag, ntawm kev lug taij thov koj txhua yam ntawm peb lub neej. Es lub sij hawm no peb yuav tau lug nug Vajtswv koj tej lug, lub hli no peb tab tom kawm txug ntuj tawg. Es thov Vajtswv koj qhib me nyuam lub sab lub ntsws kom lub as thiv no peb tseem yuav has txug peb feem ntawm ntuj tawg. Koj qhib me nyuam lub sab, koj tus ntsuj plig coj, pub kom me nyuam yuav muab tej yam kws muaj tseeb nyob hauv koj txuj lug kws tau has txug ntuj tawg coj lug faib qha rau peb cov ntseeg tag kis no. Peb ua koj tsaug, es peb muab lub sij hawm no rau Vajtswv koj coj peb, peb koom sab tuav Tswv Yexus lub npe thov. Amees. Vim li cas ho muaj ntuj tawg na? Ces peb tsis muaj sij hawm yuav has txug ntuj tawg kom txhij kom txhua, tab sis mas kuv xav muab tej ntu kws nws yog tej ntu luj luj coj lug qha rau peb xwb. Nyob rau lub sij hawm ntawd vim li cas peb ho paub has tas yog ntuj tawg es zoo li cas? Rau qhov lub sij hawm Tswv Yexus qha txug ntuj tawg no mas yog lub sij hawm kws puab tab tom taug kev mus rau hauv lub nroog Yeluxalees lossis lub teb chaws Yudas ntawd, puab mus dhau ntawm cov qhov chaw kws luag hlawv cov tsuab laab. Ces nyob rau teb chaws ntawd tej lub qhov cub kws luag hlawv tsuab laab ntawd mas nws cig tsheej hnub tsheej hmo li na, nws kub tsheej hnub tsheej hmo tsis paub tuag li, rau qhov luag pheej thauj pheej thauj tsuab laab tuaj nchuav rau ntawd hab hluav taws ntawd cig tsis paub tuag li. Ces thaum sawv daws tab tom, zoo li sawv daws tab tom mus hla los yog mus pum tej ntawd ces Tswv Yexus qha txug has tas ntuj tawg yog tej kws zoo li ntawd ntag, es muaj hluav taws cig tsis paub tuag li. Yog li ntawd peb yuav has txug peb feem rau ntu xaus ntawm ntuj tawg no. Peb mus rau feem thib peb no, kws yog peb xuas ob feem xub thawj lug na, ces yog vim li cas muaj ntuj tawg. Peb saib nyob rau hauv Tshwm Sim tshooj 20 nqe 10 mas Vaj Lug Kub has li no has tas, ces luag muab tus dab Ntxwg Nyoog kws dag ntxag cov neeg ntawd pov rau hauv cov nplaim tawg leej faj kws cig ntswj pes yog. Qhov chaw ntawd yog qhov chaw kws luag twb xub muab tus tsaj hab tus cev lug cuav pov rau hauv lawm, puab yuav raug kev tsim txom tag hnub tag hmo mus ib txhis li. Yog li ntawd cov ntseeg sawv daws peb paub has tas ntuj tawg nws tsis yog npaaj lug rau tuab neeg no. Vajtswv tsis yog npaj ntuj tawg lug rua tuab neeg, tab sis ntuj tawg yog npaj lug rua rau txim rua dab Ntxwg Nyoog, tug kws tau ntxeev sab rua Vajtswv. Peb tsi paub has tas thaum twg yog thaum kws dab Ntxwg Nyoog ntxeev sab rua Vajtswv, vim Vaaj Lug Kub tsi tau tsi has txug ntu ua ntej ntawd lawm. Peb tsuas paub has tas thaum kws Vajtswv tsim lub ntiaj teb no twb yeej muaj Ntxwg Nyoog lawm. Thaum kws Vajtswv tsim peb tuab neeg lug nyob huv lub ntiaj teb no twb yeej muaj Ntxwg Nyoog kws yog Vajtswv tug yeeb ncuab lawm. Es Ntxwg Nyoog txhaj le lug dag ntxag tau Adas hab Evas ob tug yuam kev tsi noog Vajtswv lug. Tab sis cov tub txawg sab Vaaj Lug Kub mas puab yeej ntseeg has tas txawm yog tsi muaj ib nqe twg has meej txug lub sij hawm ntawd los yog saib ntawm Yaxayas tshooj 14 nqe 12 moog rua 23, hab nyob rua ntawm Exekhees tshooj 28 nqe 1 moog txug nqe 19, mas cov lug ntawd yog has txug dab Ntxwg Nyoog txuj kev kws nwg ntxeev sab rua Vaajtswv. Kuv yuav muab tej nqe nyeem rua peb li no. Zoo li ntawm Yaxayas tshooj 14 nqe 14 15 mas nwg has li no: Koj has tas koj yuav nce moog saum cov huab hab ua ib yaam li Vaajtswv tug kws muaj fwj chim luj kawg nkaus, tab sis luag yuav muab koj pov moog rua hauv tub tuag teb lub qhov kws tub tshaaj plawg. Mas cov tub txawg mas luag txawj sab Vaaj Lug Kub mas luag tas cov lug no yog has rua Ntxwg Nyoog ntag. Ho yog nyob ntawm Exekhees tshooj 28 nqe 17 has tas: Koj khaav theeb vim koj zoo nraug, koj lub tswv yim pluj taag vim koj lub koob meej nto moo lug. Vim li ntawd kuv txhaj muab koj pov rua hauv ntaj teb, kuv yuav rau txim rua koj taab meeg tej vaaj ntxwv. Raws li peb kawm txug Vaajtswv cov tim tswv, mas thaum Ntxwg Nyoog tsi tau ntxeev sab rua Vaajtswv, mas nwg lub npe hu ua Lucifer. Nwg kuj yog ib tug kws zoo nkauj zoo nraug heev ntag, yog ib tug kws zoo nraug kawg kag li. Yog li ntawd mas nyob rua hauv nwg txhaj koj khaav theeb vim yog koj zoo nraug. Ces luag ntseeg tau tas cov lug no yog cov kws has rua Ntxwg Nyoog thaum kws nwg ntxeev sab rua Vaajtswv, Vaajtswv rau txim rua nwg. Yog li ntawd ntuj tawg yeej tsi yog npaaj yuav lug rau txim rua tuab neeg, yeej tsi yog npaaj rua tuab neeg, tab sis mas ntuj tawg yog npaaj lug rau txim rua dab Ntxwg Nyoog tug kws ntxeev sab rua Vaajtswv. Tab sis vim li cas Vaaj Lug Kub has tas tuab neeg yuav poob rua hauv ntuj tawg? Rua qhov tuab neeg yog tsi ntseeg Vaajtswv, yog tsi yuav Vaajtswv tej lug, ces yuav raug poob nrug dab Ntxwg Nyoog moog rua hauv ntuj tawg. Kuv li kuv twb qha rua peb lawm, peb lug Hmoob mas has tas yog koom nrug Ntxwg Nyoog ib txuj hmoo lawm, lug nyob has tas koog xuv fam. Yog peb tsi yuav Vaajtswv tej lug mas peb yuav koog xuv fam nrug Ntxwg Nyoog moog rua hauv ntuj tawg li lawm. Es qhov no yog peb paub ib ntsis txug tas vim li cas muaj ntuj tawg. Peb moog rua ntu txuas ntxiv, ua li thaum kws nyob hauv ntuj tawg yuav zoo li cas, lossis nyob ntuj tawg zoo li cas, muaj ob peb yaam kws Vaaj Lug Kub qha rua peb paub txug hab. Yaam thib ib mas Vaaj Lug Kub qha rua peb has tas nyob hauv ntuj tawg mas yuav muaj kev quaj qw tum hnav qeeg nyob rua hauv xwb. Nyob rua hauv Mathais tshooj 8 nqe 12 has tas, tab sis cov neeg kws twb tsim nyog yuav tau moog nyob hauv Vaajtswv lub teb chaws, puab yuav tsi tau moog, rua qhov puab tsi nug Vaajtswv lug. Puab yuav raug muab pov rua hauv qhov kws tsaus ntuj nti, puab yuav quaj qw tum hnav qawv qhov ntawd. Lub lug kws has tas quaj qw tum hnav qeeg no ces yog nwg muaj ob lub ntsab lug li no. Ib, yog nyob rua hauv yuav muaj kev mob, rua qhov Vaaj Lug Kub tas yuav muaj hluav taws leej faaj hlawv no ces yuav muaj kev mob. Hab lub ntsab lug thib ob mas yog yuav xaav txug lig no, yuav xaav txug lig heev. Ces peb mas thaum kws peb xaav txug lig mas peb npau tawg peb tum hnav qeeg hab xwb. Rua qhov yug xaav txug txug has tas yuav zoo li ntawd. Ces thaum kws poob rua hauv lawm, muaj kev txom nyem lawm, yug mam li xaav txug lig khuv xim, ces txhaj li muaj qhov kev kws tum hnav qeeg rua lub sij hawm ntawd hab. Ces no yog ob lub ntsab lug kws nyob rua lub lug kws tas tum hnav qawv qhov ntawd. Dua ntawd Vaaj Lug Kub kuj qha rua peb qhov ntxiv hab, nyob hauv ntuj tawg mas yuav muaj tej kaas noj yug cev nqaij daim tawv li. Nyob rau hauv Malakaus tshooj 9 nqe 48 has tas, qhov ntawd tej kaas kws noj puab ntawd tsi txawj tuag, hab hluav tawg yuav cig moog ib txhis le. Peb Hmoob yeej thaum kws muaj ib tug tuag es puab qha kev moog mas puab yeej tas yuav moog hlaa dawm kaab ntswg, yuav moog tsuj tej kaab ntswg kaab no, Hmoob mas yeej has txug tej no na. Cov no yog tej yaam kev kws muaj nyob rau hauv ntuj tawg kws Vaaj Lug Kub has es yuav muaj kaas noj cev nqaij daim tawv. Dua li ntawd qhov thib peb mas nyob hauv ntuj tawg Vaaj Lug Kub yeej qha tas muaj hluav tawg leej faaj hlawv li ntag. Nyob hauv phau ntawv Tshwm Sim kws puas tau peb tib nyeem, kuv rov qaab nyeem rau peb li no, tas ceg luag muab tug dab Ntxwg Nyoog kws dag ntxag cov neeg ntawd pov rau hauv cov nplaim tawg leej faaj kws cig ntswj peg yog. Nyob rau hauv tseem yeej muaj hluav tawg leej faaj cig li. Nyob no cov hluav tawg beej theej xwb, cig twb kub kawg, tseem yog hluav tawg leej faaj hab no ces yuav yog yaam kev kub kawg nkaus nyob rau hauv ntuj tawg kws Vaajtswv npaaj rau txim rau dab Ntxwg Nyoog ntawd. Vaaj Lug Kub tas txawm yog li ntawd los tsi tuag li, koj txuj sa los kuj tsi tu li hab, koj yuav raug tiv tej kev txom nyem ntawd moog ib txhis li. Es yog nyob hauv ntuj tawg lam yog thooj li peb pum tej hluav tawg kub naj hnub no, ces zoo li koj hab kuv peb no, yog muaj ib lub qhov cub luj luj es muab peb pov kag rau hauv ces cig nrov txhiv txhev ib nyuag plag ces peb yeej kub tag nrho hab tsi paub tug dlaab tsi li lawm. Yog has tau ntuj tawg zoo li ntawd xwb mas kuj tsi tsim nyog, kuj tsi txaus peb ntshai hab. Rau qhov koj hab kuv peb no yeej tsi muaj tug dlaab tsi peb cev nqaj no pov kag rau hluav tawg ces ib nyuag plag ces yeej yog yaaj tag ua hluav ncaig li lawm. Tab sis Vaaj Lug Kub has tas nyob hauv ntuj tawg mas nwg tsi yog li ntawd. Nwg tsi yog zoo li ntawd. Nyob hauv ntuj tawg mas peb yuav tiv qeeg tej kev mob ntawd moog ib txhis li, tsi paub xaus. Naj hnub no peb cov kws raug mob, peb twb tiv tsi taug. Muaj ib txha raug mob khu tsi tau zoo, tiv tsi taug chim kawg nkaus cia li noj tshuaj tuag lawm. Tiv tsi taug tej mob ntawd chim kawg nkaus dai kuv dab tuag lawm. Cov no kuv twb has ntau rau peb, peb yeej pum ntsoov tej tug li na. Tab sis Vaaj Lug Kub tas thaum peb mus nyob hauv ntuj tawg, yuav tiv tej mob ntawd moog ib txhis li. Tam sim no peb muaj ib co mob khu tsi tau zoo, zoo li peb cov mob viêm xoang viêm mũi. Tam sim no kuv mob viêm xoang mũi, mej paub no twb mus phua ib zag lug lawm, tsi txawj zoo li. Twb kws tshuaj tas cov mob no yog khu tsi tau li lawm, raug tus mob ntawd tsis yog tiv mus tag sim neej xwb. Nim no peb cov mob plab kws yog mob plab kav txhaab, yeej khu tsi tau zoo hab, tsi txawj zoo na. Ib txha tas yuav zoo no los yog kua qai xwb, tsi zoo li. Dua li ntawd muaj ib txha yuav mob ntawm yug tej cev nqaj zoo li cov kws mob ntshav qaab zib, luag tas khu tau zoo no los kua qai xwb, tsi txawj zoo li, khu tsi tau zoo, rau qhov kws tshuaj luag heev tshaaj plawg luag twb swb lawm. Ho muaj ib co mob ces yog cov mob qij txhaab, luag kuj has tas khu tsi tau hab. Tej cov kws peb cov kws raug cov mob no, qhov kws zoo yog peb thov Vaajtswv paab, yog haum Vaajtswv sab ces Vaajtswv khu. Yog tas yog Vaajtswv tsi khu lug ntawm Vaajtswv lub hwj chim ces kawg koj hab kuv peb yuav raug cai kev noj kev haus, peb yuav raug xaiv kev noj kev haus, tswj kom peb tej mob ntawd txhob huam sai sai, yug txhaj tsi tuag ntxuv xwb. Ces tam sim no kuv yeej caiv ntau yaam li ntag, tsi has nqaj los dej haus los yeej caiv ntau yaam li, rau qhov yug lub cev muaj tej mob li ntawd lawm. Ho cov neeg kws mob qij txhaab kws yog mob cov npeem nkub ntawd, koj lub cev seem cov vitamin lawm, seem cov ntawd lawm ces kawg mob xwb. Yog li no mas cov ntseeg sawv daws thaum peb raug tej mob li no mas ua rau yug twb hnov nyuaj kawg, yug twb tiv tsi taug. Nyob hauv lub nplaj teb no li puas tau kuv hais, ib txha tiv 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 tsi taug ces cia li tua yug. Peb cov ntseeg Vaajtswv mas txhob ua lub no na, ua lub no mas peb yeej poob ntuj tawg li los. rau qhov yus tua yus tus kheej, ces koj yeej yuav poob ntuj tawg xwb. Es koj haj yam yuav mus tiv tej kev txom nyem tshaj thaum kws koj nyob lub ntiaj teb no ntag. Rau qhov kev txom nyem huv yuav muaj kav noj, yuav muaj hluav taws kub, hluav taws hlawv koj tej ntawd, tsis yog hlawv ib nyuag chim tab sis mas Vaj Lug Kub tas yuav yog ib txhis li lawm. Peb mus rau qhov thib plaub, yog qhov ob, qhov xaus na, es yuav caag peb txhad li yuav tsi raug poob moog rau huv ntuj tawg. Peb paub has tas ntuj tawg yeej muaj tseeb. Peb paub has tas ntuj tawg yeej yog Vajtswv npaaj lug rau txim rau dab Ntxwg Nyoog xwb, tsi yog rau tuab neeg. Tab sis vim tuab neeg tsi nug Vajtswv lug, tsi yuav Vajtswv tej lug, mas dab Ntxwg Nyoog, tuab neeg yuav raug lawv Ntxwg Nyoog qab moog rau huv ntuj tawg. Yog no peb yuav tsum ua li caag peb txhad li tsi raug poob rau huv ntuj tawg? Huv lub ntiaj teb no tuab neeg has tas muaj ntau txuj kev kws yuav ua rau puab tsi raug moog poob huv ntuj tawg, tab sis Vaj Lug Kub tas muaj tuab txuj kev xwb no na. Es naj nub no tuab neeg yuav ua ntau yaam, ib txha puab has tas nyob rau tam neeg no yuav tsum ua ib tug tuab neeg txom nyem mas lwm tam yug txhad li tsi raug moog poob rau huv ntuj tawg txom nyem. Muaj ib txha mas puab has li ntawd, muaj ib txha mas puab tas nyob rau tam no mas yuav tsum ua sab dawb sab zoo tshaj plawg li mas lwm tam mas yug txhad li tsi poob rau huv ntuj tawg txom nyem. No ces naj nub no tuab neeg yeej ua txhua yaam li ntawd li hab tas. Muaj ib txha mas yeej yuav tsum muab yug tsim txom kom yug phem tshaj plawg, kom yug txom nyem tshaj plawg, es kom tam no mas yug lam tshwm li ntawd los mas lwm tam yug txhad li mus tau zoo, tsi poob rau huv ntuj tawg, rau qhov nyob rau huv ntuj tawg mas yuav txom nyem mus ib txhiab ib txhis li mas yog li tam no ib nyuag plag xwb 60 xyoo xwb mas yuav tsum ua kom yug txom nyem ntag, es yuav mus pauv txuj kev kws tsi raug txom nyem mus ib txhis huv ntuj tawg. Tuab neeg khav txug ntau yaam li ntawd es naj nub no tuab neeg ua txhua yaam tej ntawd li, es kom xav tas yuav ua kom pauv es tsi tau mus poob ntuj tawg. Tab sis Vaj Lug Kub has tas tej ntawd tsi tau yog qhov tseeb. Vajtswv txuj lug qha rau peb tas tuab txuj kev kws peb yuav tsi raug mus rau huv ntuj tawg yog lug ntseeg tug Tswv Yexus. Yog cov kws ntseeg tug Tswv Yexus, yog tug kws ntseeg tug Tswv Yexus, mas txhad li yuav tsi raug poob rau huv ntuj tawg xwb. Vim Vaj Lug Kub qha tas Tswv Yexus txhad li yog txuj kev, Tswv Yexus txhad li yog qhov tseeb hab yog txuj sa. Nyob ntawm phau ntawv Yauhas tshooj 14 nqe 6, Tswv Yexus has rau Thumas has tas, Kuv yog txuj kev, yog qhov tseeb hab yog txuj sa. Tsi muaj leej twg mus cuag tau Leej Txiv, tsuas yog mus ntawm kuv mus xwb txhaj tau. Yog li no tsuas yog Tswv Yexus xwb txhaj yog txuj kev kws yuav paab kom peb tsi raug mus poob rau huv ntuj tawg, yog qhov kws peb yuav tsum ntseeg tug Tswv Yexus. Yog li ntawd cov ntseeg sawv daws peb yuav ntseeg Tswv Yexus li cas? Peb yuav tsum ntseeg has tas Tswv Yexus yog Vajtswv tug Tub. Nwg yog tug kws lug tuag theej yug lub txhoj saum tug ntoo khaub lig. Nwg tau sawv qhov tuag rov qaab lug lawm. Nwg rov qaab mus saum ntuj, nwg yuav rov qaab lug tog peb cov ntseeg moog nrug nwg nyob. Peb yuav tsum ntseeg li ntawd na. Hab peb yuav tsum txais yuav tug Tswv Yexus ua tug Tswv kaav yug, tswj yug lub neej. Qhov no yog qhov tseem ceeb na. Koj yuav tsum txais yuav tug Tswv Yexus ua tug Tswv tswj koj, kaav koj lub neej ntag. Ho yog tsuas yog ntseeg li kws peb has tas ntseeg Tswv Yexus yog Vajtswv, nwg lug yug huv lub ntiaj teb no, tau tuag saum ntoo khaub lig, tau sawv rau qhov tuag rov qaab lug, tau mus saum ntuj lawm tag, hab nwg cog lug tas nwg yuav rov qaab lug. Yog peb ntseeg li ntawd xwb, ces peb ntseeg li tuab neeg ntiaj teb ntseeg hab xwb os. Naj hnub no lub ntiaj teb no puas tau ntseeg Tswv Yexus? Yog peb muab xav mas tias peb tsis ntseeg os, puab tsis ntseeg na. Tab sis mas ntawd yog ib sab, ho yog peb xav rau ib sab mas neeg ntiaj teb naj hnub no luag yeej ntseeg luag Yexus lawm. Tab sis mas tsuas yog luag tsis txais yuav Yexus ua luag tug Tswv, Luag tsis pe hawm tus Tswv Yexus, luag tsis yuav tus Tswv Yexus tswj luag lub neej. Qhov no yog qhov kws nws ntaj teb tsis ua xwb. Dua li ntawd qhov kws luag ntseeg tus Tswv Yexus, luag yug lub ntaj teb no mas luag tseem ntseeg zoo tshaj peb cov ntseeg. Tsis tau txug Christmas mas luag twb ua teeb hlab teeb ntsuab, luag twb yeej npaaj txhua yaam li lawm. Hlab kag 12 hlis ntuj mas luag twb yeej tsaa cab, tsaa teeb nkawd ua qhov txhua chaw, luag tas ua koob tsheej los yog koob tsheej ncu txug Yexus lus yug no lawm ntag. Thoob lub ntaj teb no, kuv ntseeg tas tsis muaj lub teb chaws twg ntshai tsis ua, lub teb chaws twg ua. Tab sis qhov kws puab tsis ua mas yog tsis txais yuav Yexus ua puab tus Tswv, tsis ca Tswv Yexus ua tus tswj tus kaav puab lub neej. Qhov no yog qhov kws puab tsis ua. Tab sis peb cov ntseeg Tswv Yexus mas peb ntseeg tab sis peb ua qhov ntawd na. Peb txais yuav tus Tswv Yexus ua peb tus Tswv, ca nws tswj peb lub neej, ca nws kaav peb, ca nws siv peb ntag. Yog li ntawd peb txhaj ua Vaajtswv tes hauj lwm, peb txhaj pe hawm Vaajtswv. Qhov no yog qhov kws peb cov ntseeg ua. Yog li tus kws ntseeg Tswv Yexus mas yog ua li ntawd no na. Es peb cov ntseeg peb tsis txhob ntseeg li neeg ntaj teb. Peb ntseeg li neeg ntaj teb ces peb yuav tsis dim os. Rau qhov neeg ntaj teb sawv daws yeej ntseeg li peb ntag, puab yeej paub tas Tswv Yexus tuag saum ntoo khaub lig ntag. Tuag rau lub teb chaws twg qhov chaw twg puab twb yeej paub li hab tseem paub dua peb hab. Tab sis qhov kws tsis paub mas yog puab tsis paub ntseeg tus Tswv Yexus, puab tsis tau paub has tas thaum txais yuav tus Tswv Yexus lug ua puab tus Tswv lawm, ca tus Tswv Yexus ua tus tswj kaav yug lub neej lawm, thaum ntawd zoo npaum li cas mas puab tsis paub qhov ntawd. Tab sis peb cov ntseeg Vaajtswv mas peb paub. No hnub no muaj ib txha puab kuj has tas ntseeg Tswv Yexus mas yooj yim, yooj yim heev ntseeg Tswv Yexus. Kuv xaav txhawb peb cov ntseeg has tas tej zag peb xaav mas kuj ua li ntawd hab xwb, tab sis mas qhov tseeb tag kev ntseeg Tswv Yexus mas tsis yooj yim. Yog ntseeg Tswv Yexus yooj yim mas peb cov ntseeg tsis yog tsawg li no xwb. Yog ntseeg Tswv Yexus yooj yim tshaaj plawg mas cov ntseeg Tswv Yexus yuav yog coob kawg nkaus. Tab sis vim twb yog ntseeg Tswv Yexus yeej tsis yooj yim li kws ib txha has. Cov kws ntseeg yooj yim no mas tej zag puab tas ntseeg Tswv Yexus mas yooj yim, rau qhov ntseeg Tswv Yexus mas yug yuav ua li caag los tau li, tsuas yog yug ntseeg xwb. Tab sis Vaaj Lug Kub tsis qha li ntawd, kuv xaav coj peb mus xaav txug tej yaam li no. Peb mus xaav txug Tswv Yexus cov lug, cov no yog Tswv Yexus has, tsis yog kuv has na. Yog peb xaav tas ntseeg Tswv Yexus mas yooj yim kawg no ces Tswv Yexus yuav tsis qha has tas mej yuav tsum moog lub qhov rooj nqaim. Tswv Yexus yuav tsis qha qhov no. Nyob rau huv Mathais tshooj 7 nqe 13, Tswv Yexus tau mej yuav tsum moog lub qhov rooj nqaim, rau qhov lub qhov rooj luj hab txuj kev daav coj moog rau ntuj tawg, hab coj moog, hab muaj coob leej taug txuj kev ntawd. Yog ntseeg Tswv Yexus yooj yim heev mas Tswv Yexus tsis taag qha qhov no na. Tswv Yexus tsis taag has tas mej yuav tsum siv zug moog lub qhov rooj nqaim no. Tswv Yexus tas mej tsis taag moog lub qhov rooj nqaim li mas. Yog li no peb kuj txhob ntseeg hab txhob yuav qhov kws tas ntseeg Tswv Yexus mas yooj yim no. Dua li ntawd, yog ntseeg Tswv Yexus yooj yim heev mas Tswv Yexus yuav tsis qha rau peb has tas peb yuav tsum taug txuj kev nqaim hab. Kuj yog ntawm Mathais tshooj 7 nqe 14 has tas, tab sis lub qhov rooj nqaim hab txuj kev me kws moog nyuaj yuav coj moog tau txuj sa no. Cov neeg kws taug txuj kev ntawd tsis muaj coob leej, rau qhov tsis yooj yim ne. Ua yog, hnub no mej moog taug kev tom tej muaj ob txuj, ib txuj yooj yim ib txuj tsis yooj yim. Tsis muaj hlwb tsis yuav moog txuj tsis yooj yim na. Ib txwm no yog, kuv no kuv twb ua li mas nim no ob txuj kev no, peb ob txuj kev moog tom Kheev Zoo xwb, moog Npaiv Npas moog, moog Mus This moog, txuj twg yooj yim kuv moog txuj ntawd. Tug kws nws txuj twg nyuaj kuv moog saib, tug ntawd yog tsis tshua meej pem lawm ntag. Tab sis peb kev ntseeg Tswv Yexus ne, es muaj tej zag peb xaav tas ntseeg Tswv Yexus mas yooj yim kawg, tab sis Tswv Yexus qha tas ntseeg Tswv Yexus mas tsis yog yooj yim os, nyuaj hos. Zoo nkaus li moog huv lub qhov rooj nqaim, zoo nkaus li taug txuj kev me xwb ntag. Dua li ntawd muaj ib qho ntxiv hab, yog ntseeg Tswv Yexus yooj yim li ntawd, mas tswv taag Tswv Yexus yuav qha has tas mej yuav tsum kwv ntoo khaub lig nrug kuv moog. Cov ntseeg, nyob rau hauv Lukas tshooj 9 nqe 23, mas Tswv Yexus tas yog leej twg xaav nrug kuv moog, tug ntawd yuav tsum tswj nwg lub sab, hab naj hnub kwv nwg tug ntoo khaub lig nrug kuv moog. Tswv Yexus tsi tas kwv Tswv Yexus tug ntoo khaub lig nrug nwg moog na, tab sis Tswv Yexus tas peb yuav tsum kwv peb tug ntoo khaub lig hab nrug Tswv Yexus moog. Es tsi yog nyob nyob mam kwv xwb, Vaaj Lug Kub qha meej meej tas naj hnub kwv ntoo khaub lig hab nrug Tswv Yexus moog. Cov ntseeg sawv daws, naj hnub no peb taug kev, koj khuam ib lub hnaab xwb twb nyuaj rau yug lawm, es yog koj tseem kwv ib tug ntoo khaub lig ua plaub ceg li ntawd, dawm qhov ub qhov no, khuab qhov no qhov no, es yuav ua caag yooj yim moog? Yeej yog tsi yooj yim. Yog li ntawd, Tswv Yexus yeej tas cov neeg kws taug txuj kev nqaim, cov neeg kws txeem moog huv lub qhov rooj nqaim yeej tsi muaj coob. Es naj hnub no peb cov ntseeg, muaj tej zag peb kuj xaav tas ua caag peb cov ntseeg yuav tsi coob, ua caag tuab neeg ntiaj teb yuav tsi lug ntseeg Tswv Yexus coob, rau qhov txuj kev ntseeg Tswv Yexus nwg tsi yooj yim li kws peb xaav. Nwg tsi yooj yim li kws peb has. Yog yooj yim li ntawd ces naj hnub no cov tuab neeg kws txhua txhua xyoo puab ua koob tsheej ncu txug Tswv Yexus yug, puab dai teeb lab teeb ntsuab, puab noj haus lom zem ntws, cov neeg no yog cov neeg kws ntseeg coob ntag lauj. Sawv daws yeej ntseeg qhov ntawd. Tab sis qhov kws txais yuav tug Tswv Yexus ua puab tug Tswv, cia nwg tswj kag puab lub neej, qhov ntawd tsi muaj. Hab cov ntawd tsawg heev nyob rau hauv cov neeg ntseeg Tswv Yexus. Nyob kag ntawm peb cov ntseeg Tswv Yexus kws peb tuaj pe hawm Vaajtswv los muaj ntau zag qhov kws peb ca Tswv Yexus tswj peb lub neej, kaav peb lub neej ua peb tug Tswv, qhov ntawd twb tsi yooj yim rau peb li. Los yog mej puas tas, naj hnub ca tug Tswv Yexus ua tug kaav yug mas yooj yim kawg? Mej puas has tau li ntawd? Kuv ntseeg tas yog peb has tau li ntawd no los tej zag nwg tsi yog na. Qhov kws yuav ca tug Tswv Yexus tswj koj kaav koj, qhov ntawd nyuaj. Naj hnub no peb cov ntseeg tug Tswv Yexus, peb qhov kws peb ua mas yog peb xaav ua tug Tswv kaav Yexus xwb. Li tus xwb tas thaum peb thov Vaajtswv mas peb tseem qha kom Vaajtswv ua yaam no yaam tod rau peb hab. Kuv xav tej zag zoo li ntawd ntag cov ntseeg sawv daws, thaum mej thov Vaajtswv puas muaj tej zag kws mej qha Vaajtswv has tas Vaajtswv, koj ua qhov no rau kuv, koj yuav tsum ua qhov tod rau kuv, yog koj ua qhov no, yog koj ua qhov tod rau kuv mas kuv yuav ua li no li no ntag. Es yug cuag li Vaajtswv tsi paub tseem qha kom Vaajtswv ua qhov tod rau yug hab. Nyob rau peb teb chaws no mas xyov puas tau muaj, tab nyob rau lwm teb chaws peb yeej hnov ua tim khawv. Es muaj tug tug yeej thov Vaajtswv tas Vaajtswv, thov koj pub kom kuv muaj ib lub tsheb es kuv yuav dhau ua koj teg hauj lwm. Thov Vaajtswv koj pub kom kuv muaj ib lub tsev es kuv yuav ntseeg koj. Tab sis thaum Vaajtswv pub lawm ces tsi ua li kws has lawm na. Li ntawd cov ntseeg sawv daws muaj ntau zag peb thov Vaajtswv mas peb cav qha kom Vaajtswv yuav tsum ua li no li tod rau yug hab ntag. Peb yeej ua li ntawd. Es muaj ntau zag mas tsi yog peb yuav ca Tswv Yexus ua tug kaav ua tug tswj tug coj peb, tab sis mas muaj ntau zag peb xaav ca peb ua tug tswj tug kaav, es yuav kom Tswv Yexus ua li no li tod rau peb ntag. Es qhov no yog ib sab, tab sis has tsi tau tas li ces peb tseem tsi muaj cai thov Vaajtswv rau peb ib yaam dlaab tsi li. Yog peb lub neej mas peb yuav tsum yog thov Vaajtswv ua paab peb coj peb xwb ntag. Tab sis hauv peb lub neej hauv txuj kev thov txuj kev kws ua ntawd mas muaj tej yaam zoo li kws peb has lawm hab ntag. Es ntau zag yug cuag li kws Vaajtswv tsi paub has tas yug yuav tsum muaj qhov tod, yug tseem qha Vaajtswv tas Vaajtswv, yog koj ua li no rau kuv mas zoo dua, yog koj ua li tod rau kuv mas zoo dua. Yug tseem yuav nkuaj iv rau Vaajtswv paab yug hab. No yog ib seem tias peb mus deb zog peb zaaj lug lawm, yog cas peb tig rov qaab lug. Yog ntawd peb tab tom tham txug has tas ib txuj kev kws yuav tsi raug poob ntuj tawg yog peb yuav tsum ntseeg Tswv Yexus xwb. Es hauv lub ntiaj teb no tuab neeg yuav has ntau yaam no los ncu ntsoov has tas tsuas yog muaj tuab txuj kev kws peb ntseeg Tswv Yexus xwb mas peb txhaj li tsi raug poob rau hauv ntuj tawg. Peb ntseeg Tswv Yexus no tsi yog ntseeg li neeg ntiaj teb, tab sis mas peb yuav tsum txais yuav tug Tswv Yexus ua peb tug Tswv, ua tug tswj, ua tug kaav peb ntag. Yog peb tsi ntseeg Tswv Yexus, peb tsi yuav Vaajtswv tej lug, peb yuav poob ntuj tawg. Nyob rau hauv Tshwm Sim tshooj 21 nqe 8 yog ib co hauj lwm kws tuab neeg nplaj teb thaum puab tsis yuav Vaajtswv lug, puab yuav ua li no mas puab yuav poob ntuj tawg. Yog peb tsis tso peb tej kev txhum tseg, qhov ntawd yog qhov kws tsis tso kev txhum tseg no na. Yog peb tsis tso peb tej kev txhum tseg, Vaaj Lug Kub qeej qha tas yuav poob ntuj tawg xwb. Nyob rau hauv Tshwm Sim tshooj 21 nqe 8 has li no: Tab sis cov neeg sab yau, cov neeg ntxeev sab, cov neeg nyam ua phem ua qas, cov neeg tua neeg, cov neeg ua kev nkauj kev nraug, cov neeg ua khawv koob, cov neeg pe daab pe mlom, cov neeg daag, puab txhua tug yuav poob rau hauv cov nplaim tawg leej faj kws cig ntswj peg yog, kws yog txuj kev tuag zag ob. Qhov ntawd yog qhov chaw kws twb xub tseg ca rau puab lawm. Thaum peb nyeem txug cov lug no tej zag peb yuav xaav tas, o, nyuaj li ntawd puas muaj leej twg dim tau xwb? Tab sis peb nco ntsoov Tswv Yexus tas yaam kws tuab neeg ua tsis tau mas Vaajtswv ua tau na. Nyob rau hauv Mathais tshooj 19 nqe 24 mus txug 26, thaum tug tub hluas nplua nuj tuaj nrug Tswv Yexus tham, thaum has txug kev ntseeg Tswv Yexus ua rau nwg chim ntshua rov qaab lawm. Es Tswv Yexus txhais has rau cov thwj tim has tas tug tuab neeg nplua nuj yuav mus Vaajtswv lub teb chaws mas nyuaj dua tug ntxhuav nkaag qhov koob. Es cov thwj tim tas yog zoo li ntawd leej twg yuav dim tau? Rau qhov tug koob luaj ib txuj plaub ntxhuav xwb, es koj tseem has tas tug tuab neeg nplua nuj mus Vaajtswv lub teb chaws tseem nyuaj dua tug ntxhuav nkaag qhov koob no, yuav ua caag ua tau? Tswv Yexus tas yaam kws Vaajtswv ua tsis tau, yaam kws neeg ua tsis tau, Vaajtswv ua tau. Yog li ntawd cov ntseeg sawv daws, thaum peb nyeem txug tej yaam kev txhum kws yuav poob rau ntuj tawg no, muaj tej zag peb yuav xaav tas ua li mas ntshe kuv yuav poob ntuj tawg lauj, ua li mas ntshai kuv yog tug poob ntuj tawg ntag lauj. Tab sis peb tsis tau has tas yog leej twg ua dua tej kev txhum ntawd lawm yuav poob ntuj tawg no. Nco ntsoov kuv tsis has qhov ntawd hab na. Noog zoo zoo na tsam peb ho xaav tas, ua, yawm xwb has li ntawd mas peb poob ntuj tawg taag li lauj no ces tsis yog. Tsis yog, kuv tsis tau has tas txhua tug kws peb poob dua tej kev txhum ntawd lawm ces yuav poob ntuj tawg. Tab sis kuv taab tom has tas yog leej twg tsis tso tej kev txhum ntawd tseg, Vaaj Lug Kub tas yuav poob ntuj tawg no xwb na. Rau qhov yaav taag lug peb leej twg twb tau ua tej yaam txhum lawm puas yog? Vim thaud peb tsis tau paub Vaajtswv, vim thaud peb ntseeg Vaajtswv lawm los tej zag koj tsis ruaj sab rau Vaajtswv txuj lug, koj tsis tau paub tseeb. Los yog tej zag yaav taag lug koj twb ntseeg Vaajtswv lawm los koj tsis ca Tswv Yexus ua koj tug Tswv tag tag li, koj tsis ca Tswv Yexus tswj koj li tag, koj thiaj li poob rau tej yaam kev txhum ntawd. Tab sis lub sij hawm no tsim nyog koj yuav tsum raag, koj yuav tsum ca tug Tswv Yexus kaav koj tag tag, hab koj yuav tsum tso tej kev txhum ntawd pov tseg huv tuab si tag, koj thiaj li tsis poob ntuj tawg. Yog peb tsis kaam tso tej kev txhum ntawd, peb pheej muab tej kev txhum ntawd tuav ruaj ruaj huv peb lub neej tsis kaam tso tseg, ntshe peb yuav poob ntuj tawg no. Qhov no yog qhov tseeb, yog qhov kws Vaajtswv txuj lug has txug ntawd. Yog yaav dhau lug ces peb leej twg twb tau ua tej yaam kev txhum dhau lug lawm. Thaum peb tsis tau ntseeg Vaajtswv, peb muaj ib txha yeej txawj ua khawv koob kawg nkaus. Hauv no nws has txug cov neeg ua khawv koob yuav poob ntuj tawg no puas yog? Tab sis thaum peb txawj lawm, yog muaj ib txha mas tseem txawj khawv koob tseem ncwm rau tej tub tej ntxhais kom nyam yug hab lawm. Ua li nim no peb ntseeg Vaajtswv lawm peb tsis ua lawm, peb tsis ua lawm ces peb muab tso tseg lawm. Dua li ntawd, tas kawg tsis has tas Vaaj Lug Kub qub, tas Vaaj Lug Kub tshab los xij, thaum Tswv Yexus lug, yeej muaj ntau tug yog cov kws nam ntav es puab tau tawm huv lub qhov nam ntav lug cuag tug Tswv Yexus. Cov no puab tawm huv lug, es tsis yog puab ntseeg Tswv Yexus mam li coj kev ntseeg mus rau hauv. Tab sis yog puab tawm huv lug thaum Yauxuas puab yuav mus tua lub nroog Yelikaus, Tus nam ntawv ntawd nws has tas, kuv twb hnov mej lub moo lawm, kuv twb paub mej tug Vaajtswv lub fwj chim lawm. Kuv ntseeg nws, es kuv paab mej, mej yuav thov mej paab kuv hab. Tsi yog paab kuv xwb, thov mej paab kuv tsev neeg, mej cawm kuv tsev neeg hab. Tus nam ntawv ntawd nws hnov Vaajtswv lub fwj chim, hnov Vaajtswv lub moo xwb, nws cia li ntshai hab, nws cia li tshee hab, nws cia li lug thawj Vaajtswv cov tuab neeg na. Es cov tam kawg Tswv Yexus tseem muaj cov nam ntawv, tseem muaj cov kws yuav 600 tug yawg, yuav tus no tsi hum, yuav tus tod tsi hum, yuav muaj txug 600 tug. Thaum hnov Tswv Yexus, thaum paub Tswv Yexus lawm mam li tshee hnyo lug cuag tug Tswv Yexus na, lug lees rau tug Tswv Yexus na. Yog peb lug cuag tug Tswv Yexus, peb tso peb tej kev txhum tseg mas Vaajtswv yuav zaam peb tej kev txhum, Vaajtswv yuav zaam peb lub txim huv tub si. Es nws txawm yaav taag lug, koj yog ib tug neeg txawj khawv koob los xij, koj yog ib tug neeg ua tuab neeg lawm los xij, koj yog ib tug neeg ua kev ua kev nraug los xij, koj yog ib tug neeg ua sab yau kws yog pheej tsi ntseeg li los xij, koj yog ib tug neeg uas nyam ua phem ua qas los xij, koj yog ib tug neeg uas pe daab pe mlom los xij, koj yog ib tug neeg uas daag ntsuav los xij, thaum peb lug paub Vaajtswv lawm muab tej ntawd tso tseg, tsi ua tej ntawd lawm, peb txhaj yuav tsi taug txuj kev kws yog txuj kev muag poob ntuj tawg. Tab sis yog peb pheej tsi kaam muab tej ntawd tso tseg, peb tseem pheej ua tej ntawd ces txhais tau tas koj taab tom taug txuj kev kws tsi yog moog ceeb tsheej lawm na. Taab tom taug txuj kev kws moog rau qhov kev puag ruaj puag nroog kws yog taug txuj kev moog ntuj tawg lawm. Es cov ntseeg sawv daws, peb yeej paub has tas ntuj tawg muaj tseeb, ntuj tawg muaj tag, ntuj tawg yog qhov chaw txom nyem, yog qhov chaw kws txuj kev tuag zag aub Vaaj Lug Kub has, hab yog lub chaw kws Vaajtswv npaaj rau txim rau dab Ntxwg Nyoog xwb, tsi yog npaaj rau peb tuab neeg nplaj teb. Tab sis vim tuab neeg tsi ntseeg Vaajtswv, tsi yuav Vaajtswv tej lug, Vaajtswv kawg yuav tsum ca tuab neeg taug txuj kev ntawd. Yog li ntawd, peb paub txug ntuj tawg li ntawd, peb yuav ua li cas? Peb yuav tsum ua kom peb dim txuj kev poob ntuj tawg rau tam no na. Tsi yog txug thaum peb moog txug huv ntuj tawg es mam li has tas yuav ua caag kuv txhaj dim no. Peb yuav tsum ua kom peb dim ntuj tawg, dim kev moog ntuj tawg yog tam no xwb. Ib yam li tug yawm nplua nuj hab Laxalaus. Tug yawm nplua nuj tag mas nws yuav tsum ua kom nws dim tsi txhob moog poob tom ntuj tawg thaum kws nws tseem ua neej nyob. Tsi yog tog txug thaum kws nws twb moog txawb pov tom tiv kev kuj lawm, es mam pum Anplaham nyob saud hab mam li xaav txug lig tas kuv yuav ua caag txhaj li dim lauj. Txawm yog kuv tsi dim no los thov paab kom kuv tsib tug kwv tij tom tsev kom puab dim hab lauj. Tsi yog moog txug thaum ntawd mam li xaav no, thaum ntawd tsi li puas taag peb has tsuas yog tum hnav lawm xwb, tsi muaj sij hawm li lawm. Hab zoo li thaum uas peb Hmoob tsi tau paub Vaajtswv, peb xaa peb tug tuag tug ntsuj plig ntawd moog cuag puj cuag yawm. Qhov zoo tag qhov yog tag mas yuav tsum ua li caag kom tsi txhob taug txuj kev ntawd moog ntsib puj ntsib yawm lawm tom qhov chaw txom nyem. Tsi yog twb moog txug tod lawm es mam li moog ntsib puj hab yawm ntawm lub ntsej muag chim ntsho ntsho. Es peb yuav dim ntuj tawg, peb yuav tsi raug poob rau huv ntuj tawg, yog peb yuav ua kom peb dim tam no lawm xwb. Es nyob rau tam no koj yuav tsum tsi txhob taug txuj kev kws yog Vaaj Lug Kub has tas yog moog huv ntuj tawg. Koj yuav tsum taug txuj kev kws yog Vaaj Lug Kub has tas yog moog rau ntuj ceeb tsheej. Txuj kev ntawd peb twb paub lawm, yog ntseeg peb tug Tswv Yexus, txais yuav peb tug Tswv Yexus ua peb tug Tswv kaav hab tswj peb lub neej ntag, es koj txhaj li yog taug txuj kev kws moog rau ntuj ceeb tsheej. Ho yog koj tsi kaam tso kev txhum tseg, koj pheej muab tej kev txhum kws Vaaj Lug Kub has ntawd tuav ruaj ruaj, tuav zoo zoo nyob rau hauv koj lub neej es pheej khuv xim nws li, ces koj taab tom taug txuj kev tsi zoo na. Es thov txhawb peb cov ntseeg sawv daws, tsi has mej kuv tus kheej los yog hnub no peb hnov Vaajtswv tej lug qha rau peb txug tej yaam hwj lwm kws peb taab tom ua es yog coj peb kev moog rau qhov kev puas tsuaj. Tej ntawd yog kev txhum peb yuav tau muab tso tseg huv tub si. Es thov Vaajtswv foom hmoov rau peb sawv daws. Peb twb kawm zaj no tau ob lub as thiv dhau lug, peb yeej paub tas ntuj tawg yeej yog muaj tseeb, vim Vaj Lug Kub yeej qha tseeb txug ntuj tawg. Txawm yog peb Hmoob tsis paub Vajtswv los thaum muaj ib tug tuag peb yeej nrhav tej tuab neeg kws txawj qhuab kev xa kev es muab peb tug tuab neeg ntawd xa ncaj qha mus rau phau hauv ntuj tawg li lawm ntag. Thaum kws nws rov qaab lug nws txhad li zais ruj zais hneev, tsis xav kom tug tod mus txom nyem lawm ces yuav paub has tas leej twg xa nws mus. Lug ntawm tej kev ntseeg, ntawm tuab neeg hab Vaj Lug Kub qha peb yeej paub has tas ntuj tawg yeej muaj tseeb. Hab ntuj tawg ntawd Vajtswv tsis yog tsim npaj lug rau txim rau tuab neeg, tab sis Vajtswv npaj lug rau txim rau Vajtswv cov tim tswv kws thov ntxeev sab rau Vajtswv es dhau lug mus ua ntxwg nyoog. Tab sis tuab neeg vim tsis yuav Vajtswv tej lug, yuav nrug ntxwg nyoog taug ib txuj kev mus rau hauv txuj kev txom nyem ntawd. Es qhov kws peb yuav dim, peb yuav tsis raug poob rau hauv txuj kev txom nyem ntawd yog tuab txuj kev kws koj hab kuv peb yuav tsum lug ntseeg tug Tswv Yexus. Txais yuav Tswv Yexus ua tug Tswv, ua tug coj, ua tug kaav peb lub neej tag, es tsis txhob ntseeg li tuab neeg nplaj teb. Paub Vajtswv, paub tas Tswv Yexus lug yug, tsis txhob ntseeg li ntawd lawm. Nas hnub no tuab neeg nplaj teb lub teb chaws twg luag twb ntseeg, cov nom tswv twg luag twb ntseeg, txhua txhua xyoo luag twb ua koob tsheej ncu txug Yexus yug. Tab sis qhov txawv ntawm puab hab peb mas yog puab tsis txais yuav Tswv Yexus ua puab tug Tswv, tsis ca Tswv Yexus tswj puab lub neej. Tab sis koj hab kuv peb yog cov kws ntseeg tug Tswv Yexus, peb yuav mus Vajtswv lub teb chaws, peb yuav tsis mus hauv ntuj tawg mas yog peb yuav txais yuav tug Tswv Yexus ua peb tug Tswv tswj kaav yug lub neej ntag. Es thov Vajtswv foom hmoov rau peb sawv daws. Kuv coj peb lug sib tham kawm Vajtswv txuj lug xaus li no xwb.